Izibongo zikaMnyakanya kaMsholozi. UMnyakanya waduka namaphela, umhlalo namajabu, enhloko bamgegile, intukuzi yawosaziwayo benomankayeya, bayithukuzele phakathi komuzi, ungowasenadi kwaZondi, indumakude, heyo noMamphumuza, idume ezizweni, idume kumaziyana, ezalwa ngusozimbuzi, kwaba kwaDlamini, yadume emadodeni amabili amathathu, yaduma kuNomanqasha, ezalwa nguSibenuka, kwaba kwaNdlovu, yaduma kuManqesha, ezalwa nguNowalaza, kwaba kwaHlela. OManqasha bebabili bamqaqela iy'mpahla, waze nabafazi bakaNomncane, waya ngehele emzini kaNgoza, ezalwa nguLudaba kwaba kwaMajozi, wathi uNgozi umnika inyama, kaze ayifaka nangamlomo, bayithala ngenyembezi, umnguni bathi uwelile, kanti umnguni ubuyile, weza nodwala lwasothukela, waze walithela kuMatshekana, ezalwa nguMaqhoboza kwaba kwaNzuza, inkomankomo ikhaza abakwaNdlovu, umthungo Magundela, ayingathungwa muntu kubo kwaNdlovu, wamthunga uMaqandela, ezalwa nguNonsango kwaba kwaNdlovu, wamthunga uNjakazi, ezalwa nguHamuli kwaba kwaNdlovu, wamthunga uMgqigqika, ezalwa nguQhawe kwaba kwaNtuli. Utekule bafazi bakwaZiba behlezi belitekulwe bethi uZikizwa akayikubusa, kakuba nkosi ngokubanga izinsonga zemkula, utekula nguNdawonde kaGayeni, utekula nguNonkovu kaMsholozi, uthole dabula amanye amathula asakhulekiwe endlini kaNdukwana, ungakusabuza ngoba khuleka umbiko, ezalwa nguNobanda kwaba kwaNtanzi, ukhuleka uMadlanga, eziwa nguKhayana kwaba kwaMkhize, ukhuleka uNkomo leBudu, ezalwa nguHamule kwaba kwaNdlovu, ukhuleka uNtshasa, ezalwa nguZama kwaba kwaZondi, umgungu ubonga ngolwandle, lona lithi uhlezi lube ligubelana, umabikizelo njengezulu liletha, ufika izulu kaMajozi libikizela, nawo wabikizela, uhambe ekhuza amatshe ahlokoma, nojokozelwayo Ndlovu ekholwa yizimema, ikhabela mila lodwa ngasentembeni, uMadikandaba abamguyele ngemkhonto esampofu, udlawu lukaNozulu olubamba amadoda, olungenje ngolukaJama, lona lubamba lweyekelela, khalipha bemgqiba, indlondlemi ngomsila nasekweneni, isihlitho singanyanda imkhonto yamadoda asemgazini, mashikinzela umashiya impi yakhe, wawela ngelikandondondwana, mzungezi wesitilo, bembingelela abanomusa, bethi sawubona mnumzana, umbese wegotshwa, ophike ngabakwamagwaza bathi, wasinika umbese wegotshwa na?